Сывлӑш, шыв, ҫутҫанталӑк тата чӗрчунсем. Экологин наци проекчӗ ҫаксене тӳрремӗнех пырса тивет. Кӑҫалтан пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула наци проекчӗ ҫын пурнӑҫне лайӑхлатма май парать. Вӗсене регионта мӗнле пурнӑҫланине Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Экологи тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула. Ҫак наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине пӗр ларура пӑхса тухни ахальтен мар. Хӑтлӑ хулара экологи ыйтӑвӗ те яланах малта пулмаллине палӑртрӗ ларӑва видеоконференци мелӗпе ертсе пыракан Дмитрий Медведев премьер-министр. Ҫитес ҫултан Раҫҫейри пур тӑрӑхра та хытӑ каяша пухассине ҫӗнӗлле йӗркелеҫҫӗ. Нумай регионта ку ӗҫе кӑҫалах пуҫӑннӑ. Тепӗр ултӑ тӑрӑхӑн ҫӗнӗ ҫулччен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енре хытӑ каяша пухасси йӗркене кӗнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Экологи наци проекчӗпе Чӑваш Енре тӳрех ултӑ проект пурнӑҫланать. Ҫитес 3 ҫулта республикӑра Канашпа Етӗрне хулисенчи, Элӗкпе Елчӗк салисенчи каяш куписене рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Наци проекчӗпех республикӑра каяша тирпейлесе ҫӗнӗрен хута ярассине 5 ҫулта 7 процентран 36 процента ҫитермелле. Паха шывпа тивӗҫтересси хулара та, ялта та 80% ытла лайӑхланмалла. Атӑла сыватасси проектпа таса мар шыва юханшыва тӑкассине чакармалла. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула наци проектне аталантармалли тӗп инструмент ипотека пулнине палӑртрӗ ҫӗршыв правительствин ертӳҫи. Кӑҫал вун уйӑхра ҫеҫ республикӑра 11 пин ытла ипотека кредичӗ панӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.